ivasu umuntu ndi lakini bono you should point to yourself and say I, me, personal pronoun I, inche. Who are you? I know. Who are you? So who am I? Number one, you should know yourself. Ando pale wate maedi chimbwancho atokole bintu bira tokole byagara tuntu kwemanya ngachi mukoyo ndenga chibona mukungule maete boli ngikoro mukungule ate maedi onyura marubo be akunywa marubo no tu abanyora bakanyuta manu ngako ne mata kumbe ise byara bali nere bakatenga bona batenga na ise byara bona batindete bona bakabwata na mako bakaronde kieke kaibaje chuyo mwini. Who are you, my dear? Who are you? Know yourself. Amarua ko eranto kwemanya. Ona amarua ya achire binyoro imejichanga ji ajiroro. Ona bantu banyura marumba ka mbema it. Who are you? I. Ngoyo mukango yo mukoyonde. Ngie karo koro kumokoyondo tali koro kumoge kenyoro. Agungu baro abe kenyoro. Kero monto engondi manyango okoro kwa engondi moko monta akoro kwa engondi ngengondi eli amora bechi pigi engondi mwana bisini ni engondi ngaki aina engondi ngio kwera bandoli bagaba okoro kwa engondi numete engondi ningi by the way nje father ngoro kupate no etekera sana no the father ekigoro okoro kwa engondi nae koira bandoli bagaba korendo kieke so